Merhaba arkadaşlar, biz bugün geldik yemek yemeye. Ne yemeği istiyorsun? Hamburger, bir de ayran, bir de ketçap. Tamam, ne var? Kim orada var? Neden istiyorsun almak? Şirin, evet. Şirin yoksa Şirin baba, biz başka bir şey alalım. Hadi Burger King'e bakarız, Şirin menüsü var mı? Hadi. Şirin menüsü. Hadi Alin, sipariş yapacağız. Tamam, dur. Şirine yok, tamam. O kim? Kitapçı. Evet, göster bize. Sonra şimdi oturuyoruz, menü yiyeceğiz, tamam mı? Otur. Buraya mı? Tamam, otur. Oyuncağı çok mutluyum. Anne aç. Aç. Şirin, şimdi Alin'e Şirin menü gelecek. Şirin burada mı? Evet. Bu kitapçı Şirin. Göster. Bakın kitap elinde. Evet, harika. Mutlu oldum. Hiç bundan yoktu benim. Evet. Ama ben kız Şirin istedim, Şirin'e. Ama bu da güzel. Bak gözlüklü. Evet. Şimdi yemek gelecek. Evet. Yemek yiyecek misin? Evet. Acıktın mı? Çok. Tamam, yemek bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Alin yemek yiyor ve Şirin. Hadi Alin, afiyet olsun. Alin yemek zamanı. Şirin bekliyor. Şirin yemek ister misin? İstiyorum. Alin burger ye. Nasıl, lezzetli mi? Afiyet olsun. Arkadaşlar, Alin Şirin'e... Bu Şirin'e mi? Yok, bu Şirin'e değil. Hayır, kitapçı Şirin. Göster. Evet, kitapçı Şirin. Kuyruk. Evet. Sen çok mutlu musun? Neden? Çünkü benim hiç koleksiyonum yoktu. Evet, senin koleksiyon yok. İnşallah olacak. Şirin koleksiyon şimdi. Evet, Burger King'de. Şimdi Şirin koleksiyon. Kafası da beyazmış. Arkadaşlar, hazır mısınız? Uçacağım. Hazırız. Şirin günü bugün. Nasıl oldu arkadaşlar? Çok güzel Şirin kitapçı. Bye bye. Arkadaşlar, görüşürüz. Kanal verin. Unutmayın. Hoşçakalın.